Милям тани таӵе учырен сюремы вал. Милям вал Тэмыртӥ Навыжи. Тани со Ибраева Земфира Савельдиновналэн кырсиез луэ. И вот со сярысь мынам кылбуре вань, кылзӥське. Исанмесэз бигер сямен вазиськи, исанмес серем улсын ӟечъяськиз. Кырыж вылэм со Тэмыртӥ Навыжи. Гурезьылы но кулэ, кытчы мынэ бон али. Бадӟым урам туж но кузь, уло отын бигеръёс, дышетскисьёс ми котьку бигер сямен вазисьёс. Дышем сямен мон озьы исанмесэз шуиськем. Нош Тэмыртӥ Навыжлы туж тымошо шобыр потэм. Пальпотыса учкемъяз мугорыныз уллаське, ӧй тод, мае шуыса малпалэ, кин тодэ. Берло гинэ валаськи мон юмоке шедемме. Нош Тэмыртӥ Навыжи уг ни куты серемзэ. Кошкем ни со улонысь, уд адӟы ни урамысь, нош пальпотӥсь ымнырыз шудо-буро тусбуйыз улэп кадь ик син азьын югыт каре ураммес, мед шунтоз ӟечбуръяськон котькудмылэсь сюлэммес. Гуртэз сярысь лыдӟо. Эшъяе тон мынам гурткае, ӵытонтэм туж дуно интые, син азям ӟегтӥд пӧръяме, зангари сяськадэ бичаме. Юзматъяд тон сюме ошмесэ, кыдатъяд мугорме, ошъя шур. Тӥни кылӥ мон утьи чорыгдэ, кузьмалляд берыдэ, чебер кыр. Нюлэскысь горд узы но монэ гочатэ весь ӧте но ӧте. Бен маин ӵошатом ни тонэ, дунолэсь но дуно гурткае. Гуртъязы улонмы песяе, атае, анае, эшъёсы, лӧпкытэм мылкыдме павие, вунонтэм но чебер дыръёсы. Ошъяе, тон мынам табере уйвӧтам ӵем пырись гурткае, пичи дыр бызьылэм пытьые, мон сертӥ вамышъя ни пие. Рахмет, туж бадӟым тау. Вот табере, кинлэн гуртаз библиотекаосыз вань, кыръёсыз, ӝутэ али киосэз. Кинлэн гуртаз библиотекаос вань, нокинлэн но ӧвӧл-а, мар-а? Тань, мон дорам лыктэ, пожалуйста, татчы потэ. Мынам библиотекае сётэме потэ книгаосме. Хоть одӥг ке но книга, та, тӥ кытысь? Шудекысь. Мон Шудеклы сётӥ-а ни, ӧд-а, верай? Сётӥз-а? Сётӥ, сётӥ. А, ну ладно, сётэм. Ага, я, тау. А кытын книгаосы? Вай, вай, вай. А, Каймашабашын вань-а? Шырын. Библиотека, Каймашабаш. Татышлы, Татышлысь. Няняды. Книга трос потэмын ӧвӧл. Так, эшшо кытысь? Тӥляд Вязовкае. Вараш. Варашын вань-а? Эшшо кин? Чаре татчы потэ. А, эй, фотографировать карыны, сэре мон сётӥсько ке. Чаре. Да, Варашлы, да? Няняды, Няняды, пожалуйста, ага. Ривша Кристалович, туж бадӟым салам Нянядые. Татчы. Таиз кытысь? Вараш, город Вараш. Вараш, вот, фотографировать кариськом. Эшшо кинлэн библиотекаосыз вань на? Каймаша? Так. Эшшо? Пештерек, Барабановка. Пештерек. Пештерекъёс кытын? Пештерекысь кырӟасьёс кытын? Чале татчы кин ке, Пештерекысь. Вот кин Пештерекысь, чале татчы. Ӟечбуресь. Вот. Дышетэ, пожалуйста, я. Вот туж бадӟым тау. Тау ваньдылы, ваньдылы. Шудбур, тазалык, ваньзэ, ваньзэ умойзэ, огытсэ. Туж бадӟым тау, Ада Диевна, вуэмды, ой, Ада Заитовна, татчы вуэмдылы туж бадӟым тау. Шуныт кылъёстылы туж бадӟым тау. Тӥледлы азьлапалаз выль кылбуръёс, творчестводэс азьланьтыны, гуртмес данъяны. Кыл сётӥськом али Шудэк гуртысь ансамбльлы «Тюрегай». Туж бадӟым тау, «Тюрегай», тӥледлы. Али ӧтиськом Няняды гуртысь «Инвожо» ансамблез. Эшъёс, кынмиськоды ке, пожалуйста, ужа тӥледлы пӧсь чай, пӧсь жук, кынмыса ум пукиське, утыр чай юиськом, утыр учкиськом, кимес чабиськом. Пожалуйста, Няняды. Шулдыргес. Киськоды ке, мӧзмиськод, тыло бурдо шумпотэ тулыслы, нылпи но шанай атайлы. Тыло бурдо шумпотэ тулыслы, нылпи но шанай атайлы. Тӥ ванен, тӥ ванен луом ми сяна шудогес. Ми ванен, ми ванен туннэ нунал но шулдыргес. Ми ӵошен, ми ӵошен луом ми сяна кужмогес. Уломы тупаса, яратыса одогес. Нылпи куара ке шуктӥське, гур дорын табань ке пыжиське, корка дыр ке луэ куно, соку луисько мон шудо. Корка дыр ке луэ куно, соку луисько мон шудо. Тӥ ванен, тӥ ванен луом ми сяна шудогес. Ми ванен, ми ванен туннэ нунал но шулдыргес. Ми ӵошен, ми ӵошен луом ми сяна кужмогес. Уломы тупаса, яратыса одогес. Тӥ ванен, тӥ ванен луом ми сяна шудогес. Ми ванен, ми ванен туннэ нунал но шулдыргес. Ми ӵошен, ми ӵошен луом ми сяна кужмогес. Уломы тупаса, яратыса одогес. Уломы тупаса, яратыса одогес. Молодцы! Adiós. Кытчы кылиз будэмъёс, яратыса ветлэмъёс, гуртмылэн урамъёстӥзэ кылиз ни шудэмъёс. Кытчы кылиз будэмъёс, яратыса ветлэмъёс, гуртмылэн урамъёстӥзэ кылиз ни шудэмъёс. Куке но пинал дыръя, пинал дыръя будэмъёс кинэ уз кешке матын. Кытчы кылиз будэмъёс, яратыса ветлэмъёс, гуртмылэн урамъёстӥзэ кылиз ни шудэмъёс. Кытчы кылиз будэмъёс, яратыса ветлэмъёс, гуртмылэн урамъёстӥзэ кылиз ни шудэмъёс. Кытчы кылиз будэмъёс, яратыса ветлэмъёс, гуртмылэн урамъёстӥзэ кылиз ни шудэмъёс. Кытчы кылиз будэмъёс, яратыса ветлэмъёс, гуртмылэн урамъёстӥзэ кылиз ни шудэмъёс. Гуртмылэн урамъёстӥзэ кылиз ни шудэмъёс. Кылиз ни шудэмъёс. Ӝуткам дэреме дӥсяса, ураме пото али. Мылкыдме медаз кутскы, шудым серектом али. Мылкыдме медаз кутскы, мылкыдме медаз кутскы, шудым серектом али. Мылкыдме медаз кутскы, мылкыдме медаз кутскы, шудым серектом али. Вал нуисько, вал вайисько, серекет ке но ӧвӧл. Ӝытъёсы клуб кутскем но ӧвӧл. Ӝытъёсы клубе потасько, ӝытъёсы клубе потасько, туганэ ке но ӧвӧл. 10 мынам но чиние но, 11 но сундесэ. Огзэ эше тыныд сёто, мед келялоз чинияз. Огзэ эше тыныд сёто, огзэ эше тыныд сёто, мед келялоз чинияз. Огзэ эше тыныд сёто, огзэ эше тыныд сёто, мед келялоз чинияз. Ой, эшъёсы, тӥ эшъёсы, эшъёсы, мусоосы. Тӥ эшъёсы ӧй ке луысал, мар карысал одӥг нар. Тӥ эшъёсы ӧй ке луысал, тӥ эшъёсы ӧй ке луысал, мар карысал одӥг нар. Тӥ эшъёсы ӧй ке луысал, тӥ эшъёсы ӧй ке луысал, мар карысал одӥг нар. ке мон потӥсько, бурзэ пыдме лёгисько, сизьымзэ яратӥсько но огез понна бӧрдӥсько, сизьымзэ яратӥсько но огез понна бӧрдӥсько. Молодец. Весь праздникен. Раз, раз. Мар, просто сеть кашкем уже. Ага. Гажано Юрий Саитович и Инзиля Фаритовна татын-а? Инзиля Фаритовна. Вот, Юрий Саитович, мон таӵе куронэн вазисько. Тани Удмуртиын, кытын клубъёссы ӧвӧл, библиотекаос, клубъёссы кытын ӧвӧл, со гуртъёсын вань пукон коркаос. Значит, пукон корка, кин тани уг вуылы ни со коркан, и сое карло пукон коркаос, и отын тӥни гурт калык люкаськылэ. И мынам таӵе куронэ вань. Миёсьтым коркамес, тани милям коркамы Гурезьын, мынам коркае. Со али буш, нокин отын уг улы. Юрий Саитович, мынам потэ со пукон корка мед карозы шуыса. Вот, сыӵе ӵектонэн, не ӵектон, а куронэн потӥсько мон, сыӵе куронэн. Туж бадӟым салам мон вайи Ришат Рислановичлы Насибуллинлэсь, Садиковлэсь, Ранус Садиковез тодӥськоды, тоже туж бадӟым салам вераз, бертыны ӧз быгаты. Али мон кырӟало, тани микрофон туж умой вал но. Кырӟа, кырӟа! Вот, кыӵе курон. Вудор вадьсын. Мон сое берыктӥ бигер кылысь, конечно. Но мынам али 17 кырӟанъёсы радиоын, удмурт радиоын чузъяськыло. Чус-чус кылем гуртэ уйин, кылэ гуртэ кысэм тылгес. Аръёс ортчыса мон бертӥ, вӧзмиське сюлмы но кутскиз. Вудор вадьсын тылскем ӝуа, кин ке ӝытэм со тылскеммес. Вудор кузя ке васькысал, шедьтысал кадь пичи нырмес. Вудор вадьсын тылскем ӝуа, кин ке ӝытэм со тылскеммес. Вудор кузя ке васькысал, шедьтысал кадь пичи нырмес. Эй, упадёт ведь это, ребёнка забирайте. Шыпыт кылэ гуртэ уйин, вӧзмисько пеймыт турамы. Тодмо сюрес, тодмо уйин, пӧртэм но адӟисько татын. Кин ке ӝытэм со тылскеммес, оскем гуртэ уй урамаз, шедьтом на. возьмаське. Одӥг но поръясько шур кузя, туж секыт ортчыло уйёсы. Пыртолэзьмес мон син-а пазям? Италмас сяськаен ӵош артэ, Айбудэн на чебер Ызгерлы. Луиськод малы ке но матэ, сюлэмме исасько тон марлы. Но ӧвӧл яратон вунэмын, тон сыӵе ик сюлмым гажанэ. Мӧс монлы дышетӥд тон монэ. Италмас сяськаен ӵош артэ, Айбудэн на чебер Ызгерлы. Луиськод малы ке но матэ, сюлэмме исасько тон марлы. Италмас сяськаен ӵош артэ, Айбудэн на чебер Ызгерлы. Луиськод малы ке но матэ, сюлэмме исасько тон марлы. Сюлэмме исасько тон марлы. Тау бадӟым, тау, тау. Ошъя, со ошме, со шаер. Котькуд палан дунву, бусы ошмес, туйка ошмес, гурезь йыл но ферма пал, сашка ошмес, бигер ошмес, чильпырась дунвуэныз будэтӥз тонэ, монэ. Макем узыр вордскем гуртэ. Али кыл сётӥськом «Шырысь» ансамбльлы «Капчи мылкыд». Ой, кыӵе бӧрдэ сюлэмы, кошке калыкед улыны городэ, кылёмы. Ужасько, зульмен данъяське вал кунмы, удмурт гуртмылэсь улосэ. Тулыс чирдыло учыос, сирень сяськаен пылаське. Куке но татын шудылэ вал арням, ой, кыӵе со вал кемалась. жингырес серекъям. Тон но, дыр, кытын ке но озьы арганэн шудӥськод ӝытъёсы. Али кыл сётомы Барабановка гуртысь «Азвесь гур» ансамбльлы. эктӥськом но, калыкез шулдыртӥськом, нош кызьы-о улӥськом, асьмеос гинэ тодӥськом, нош кызьы-о улӥськом, асьмеос гинэ тодӥськом. Нош кызьы-о улӥськом, асьмеос гинэ тодӥськом. Ойдо эше кырӟаме на, турлы-бурлы кисьтыса. Ойдо эше нылтэ келя, чебер кылтэ вераса. Ойдо эше нылтэ келя, чебер кылтэ вераса. Ойдо эше нылтэ келя, чебер кылтэ вераса. Тани нош люкаське могазе, нэние вордӥське мынам. Котькуд ар одӥг ӧжытазе, тазьы нош пукиськом ӝытсэ. Котькуд ар одӥг ӧжытазе, тазьы нош пукиськом ӝытсэ. Ӝыт вылтэр сиёнэн, юонэн, нылъёстэ, пиостэ тон возьма. Выль кенак кадь ӧвӧл капчиен, бергаськод на ялан гуртодан. Выль кенак кадь ӧвӧл капчиен, бергаськод на ялан гуртодан. Ӝыт вылысь сиёндэ сиёнэн, тыремын некытыд вениен. Киысьтыд чаркадэ веръятэ, кырӟемын ни йырыд таниен. Киысьтыд чаркадэ веръятэ, кырӟемын ни йырыд таниен. Нылъёстэ, пиостэ будэтӥ, шуд сӥзед но келяд дорысьтыд. Ортчемзэ оло нош малпаса, туннэ нош нуромы сиёнзэ. Ортчемзэ оло нош малпаса, туннэ нош нуромы сиёнзэ. Туннэ нош нуромы сиёнзэ. Ещё вторая песня. Эшъёс, асьме азьын Татышлыысь, Вязовка гуртысь «Уӵын ныл» ансамбль. Та ансамбль маин тодмо, эшшо вераме потэ тӥледлы, тӥ тодӥськоды удмурт кырӟасез Алёна Тимерханова. Вот солэн анаез но сыӵе ик кырӟась, али тӥ азяды, пожалуйста, потэлэ ай. Вот Алёна Тимерханова анаез. Так, собере туж умой тодӥськоды сыӵе ик усто кырӟасез Андрей Камалетдинов. Тоже анаез кырӟась, та ансамбльын ик, пожалуйста, возьматӥське. Так, давайте ещё кылдыртэ. Посматривай. Нормально. Кыскем чайдым. Марина но прай. Айда, айда. Кыл сётӥське Нурканысь ансамбльлы «Ӟарган». Ой, Год, год тӥни, год, год капюшонэн кыллят ни со вӧзын. Год капюшонэз пиез. И соиз кеназ тӥни. Соос кабет луо ини вал. Вӧйиським ке но, марым ке но, марым. Ну, пиосыз лыктыло. Тётя Лида но шуса кыллям. Тас кинъёс та? А? Ваня. Вот сейчас я под... кыдёкысь, Пермь улосысь, Ӟуч Урады гуртысь ансамбльлы «Шулдыр ӝыт». Мон тонэ ӧй на ӟугырты, куарам. Карамама. Сыӵе серьёзно кыллё. Ога. Татчы, татчы чебер быгатонлыкъёстэс адӟытэмдылы туж бадӟым тау тӥледлы. Прямо музъемозь сибыртӥськом тӥляд талантдылы. Али кыл сётӥськом Юрий Саитовичлы. Гажано эшъёс, праздник мынэ. Удалтӥз праздник, да ведь, да, кельшиз-а праздник, да? Молодцы, тани, гажано эшъёс. Тани удмурт коллективъёс ветлӥзы татчы, ваньмыз да, почти ваньмыз да, одӥгез гинэ, кыкез гинэ ӧз лыкты. Но тем не менее, учке, кыӵе чебересь соослэн костюмъёссы, адӟиды-а, да? Обратили внимание? Тани со нунал почти воштэло со костюмзэс, асьсэз вуро, асьсэз тыршо. Тани со татын ваньзы но участвовать каризы. Тани кин ӧйбагес выступать кариз, ӧнерчиез выступать каризы. Эшшо но чебергес, мукетгес номеръёсын, костюмъёсын соос луозы. Милемыз вазё. Тани вазё соосыз, потому что ми котьку но огазеям табере удмуртлыкмес, удмурт кылмес, удмурт кырӟанъёсмес ми азинтӥськом, пиналъёс азьын, ми азьын. Отын, конечно, самодеятельный артистъёс ваньмыз но, кин кытын ужам, но тем не менее, соослы коньдон уг тырыськы, тани вань ужзэс куштыса соос милемын ӵош ветло. Кыӵе площадкаын гинэ соос ӧз луэ ни. Трос площадкаын соос огазьын, ӵошен быдэсто удмурт кырӟанъёсыз, удмуртлыкмес сакласа, удмурт кырӟанъёсыз вашкалазэ но, ализэ но кырӟало. Туж бадӟым тау ваньдылы но, кинъёс участвовать каризы, во-первых, кинъёс тани кылзӥськизы, соос но кулэ ведь, кылзӥськисез но кулэ. Туж бадӟым тау. Давайте, значит, как обычно, ини, сыӵе дыръя кинъёс туж тыршыса лыктӥллям, участвовать кариллям, соосыз награждать кариськом. Покчи гинэ милям награда, тау карон шуиське со удмурт сямен, а благодарственное письмо ӟуч сямен луоз ини, ява. Так. Забирай. Помогать кароды, ява. Давай. Так, гажано эшъёс. Тани я на русском сейчас чуть-чуть подскажу, но потом на удмуртском. У нас вот удмурты — это универсальные люди. Почему универсальные? По-татарски знают, по-удмуртски знают, по-русски знают, ещё, если надо, по-марийски даже, по-иностранному могут знать. Соин ми кепыраса ум кылиське, аптраса ум кылиське, вераськиськом кызьы кулэ, озьы. Тани та мероприятиез ортчытыны обязательно нырысь ик вазиським глава администрациялы. Инзиля Фаритовна Шайхутдинова солэн нимыз, Фиратовна. Мына татарча сӧлеим али азьрак. Может, аңларлар. Менә сезгә мөрәҗәгать иттек, сез әйттегез, була, булдырабыз, эшләйбез. Менә сезгә бик зур рәхмәтләребезне әйтәбез. Матур эшләйсез, менә халык белән эшләйсез. Дальше, чтобы менә бу авыл бетмәсен, аның эшләре яңгырап торсын. Сезгә бик зур рәхмәтле. Спасибо вам. Удачи во всех ваших делах. Значит, благодарность от республиканской организации общественной, республиканской организации, общественной организации Республиканский национальный культурный центр удмуртов Башкортостана выражает благодарность Шайхутдиновой Инзиле Фиратовне за сохранение народных традиций и активное участие в празднике Быдӟынал. Всем огромное спасибо. Особо нашим баташинцам за вашу поддержку, за вашу отзывчивость, за вашу сплочённость и активность. Огромное спасибо всем. Здоровья, благополучия и мира. Балада. Боташъялэсь туж бадӟым тау тӥледлы веразы. Быгатӥды, тыршиды, тыршиды, уг мар уг лэсьтӥськы. Гажано, тани мон лыктӥ, кык мурт гинэ вал татын, кык муртэ адӟи мон сразу. Вера но Лидия вал татын, монэ пумитазы, соос шуизы: ми калыкен вераськом, лэсьтом. Мон соослы ышани, потому что калык ӧй вал, но соос вань вал. Соос быгатӥзы калыкез люканы, калыкен вераськыны, тани та площадкаез соос ваньзэ но интыяз пыр-поч карыса лэсьтӥзы, тӥледыз пумитазы, жук пӧзьтӥзы, куриськизы, ӝӧк лэсьтӥзы, ваньзэ но соос. Мон соослы огмар но ӧй шу, просто дырысез лэсьтӥськом, всё. Харисовой Лидии Шарафиславовне сётом та благодарственное письмоез. Тани независимо, солэн нунал траур ини со, но тем не менее со активнейшая была сегодня. Туж бадӟым тау, тазалыкез мед луоз, шудэз мед луоз. Но бадӟым, бадӟым сюлэмо пинал пиед вордэмед понна но туж бадӟым тау. Рахмат вераломе. Тани кызьы шуиз мон тӥни, Вера, Шараева Вера Касымьяновна. Тани со староста но татын. Тани соослэн магазинзэс клуб но кариллям соос, дасяллям. Тыршизы, озьы-а? Мон телефонэн гинэ верасько, йырсач, ми озьы, ми тазьы, ми озьы. Молодец, тани тазьы прощать каро. Но тӥни Адагиева корказы сётӥсько шуиз. Но тани мон сое тӥледын, значит, хайыртэ одӥг ансамбль лыктоз, мон сое верало примерно тӥледлы. Но тӥ асьтэос малпаське, тырше, со коркадэс, или та клубдэс, или содэ, чтобы тӥляд ансамбльды луыса, соос мынэсьтым шуо: Юрий Алексеевич, мон шуисько, Нуркан гуртъёс но лыкто татчы. А мон малы ми ум ветлӥське, шуо соос. Мон шуисько, ансамбльды ӧвӧл тӥляд. Кызьы мон тӥледыз одӥген, одӥген, куно ке нуллы шуисько, ансамбль лэсьтэ. Каром, каром. Да, видишь. Молодец, каром. Да, так что начало идёт. Служба там. Молодцы. «Турага» ансамблез наградить кариськом. Руководитель Мингафарова Ангелина Сабирьяновна, Сабировна. Кытын ай со? Так, тани «Шурег» ансамбль. «Шурегез» азьветлӥсь вал котьку но, соослэн кык ансамбльзы, пиналъёслэн но вань, ещё куинь даже, ӟеч покчиос но вань. Вот, соос туж активноесь, туж бадӟым тау соослы, котькыӵе но пыриськизы, котькыӵе но площадкае ми соосын участвовать кариськом. Туж бадӟым тау. Так. Фольклорный ансамбль «Инвожо», руководитель Гарифуллина Лилия Фёдоровна. Озьы ик за сохранение народных традиций и активное участие в празднике Кунчинал. Туж бадӟым тау, молодец. Гажано эшъёс, подожди. А то тонэ ведь уг тоды ини ваньмыз. Мон тодӥсько, но тани кӧня ке ансамбль тодэ ини. Гажано эшъёс, тани со Няняды гуртлэн депутатэз но со, со ик старостаез но со, со ик завклубез но со, клубаз одӥгназ со жингыр ставкаен ужа, со мыӵа ужа, мон соослы аптыраса кылӥсько, со мыӵа ансамбль соослэн, любой площадкаын участвовать каро, туж бадӟым тау. Тазалыкды мед луоз, шудды мед луоз ваньдылэн, Няняды гуртъёс. О, молодец. «Капчи мылкыд» фольклорный ансамбль. Марданова Веселина Зиннатовна. Тани таиз тоже ансамбль выльмиз, кык ансамбльзы опять соослэн Каймаша гуртын. Туж активноесь табере. Оло кытчы но пырисько соос, площадкаын, туж трос площадкаын выступать кариськом. Туж бадӟым тау тӥледлы. Гуртын шулдырто, гуртын калыкен ужало соос. Туж бадӟым тау ансамбльды. «Ярдон» ансамбль. А, тани, сялей. Тон, пе, фамилиез, пе, мынэсьтым шонер уд вераськы шуыса. Сялей. Щетинина солэн фамилиез. Лариса Рашитовна. Вот, кызьы гинэ серьёзно, тӥни серьёзно, Айбат, пальпотэ ведь, пальпотэ со, номерез, да, кык-куинь минутлы гинэ артэрем шуом. Туж бадӟым тау, тани та ансамбль сярысь вераме потэ вал. Ми ортчытӥм Дни удмуртского языка, родных языков вал. Со вал ноябрьын, декабрьын, 25-тӥ арын, озьы вал. И первойзэ кутским Нуркан гуртын. Клубзы ворсаськемын, тӥни та клуб кадь ворсаськемын клубзы соослэн вал. Табере мон шуисько, тӥ дорады мынӥськом ансамблез люкаса. Милям клуб но ӧвӧл, милям соиз но ӧвӧл, милям таиз но ӧвӧл. Клубазы бадӟым буржуйка пуктӥллям. Котгур, короче. Укноссэ тупатӥллям, мынэ дӥян карыса, концерт люка, асьсэос концерт организовать каризы. Собере ансамбль кылдытӥзы. Али кема ӧвӧл ветлӥм на, мар вал со, вал посвящённый году семьи. Туж чебер карыса организовать каризы соос, первый соос организовать каризы та мероприятиез, продолжениез мукет ансамбльёс, мукет ансамбльёс уже сентябрь, октябрь, ноябрь та мероприятиез ортчытозы. Но соос дасязы, быгатӥзы, и отын уже стенаязы ог 15, 15 быдӟа сыӵе благодарственной письмоос вань ини уже. Вот, тани тӥледлы, вот ошъя пример. Адӟе, тырше, быгатэ. Быгатозы малы. Ышаныськом ми, ышаныськом. Так, ансамбль «Югдон». «Югдон» ансамбль. Радик. Спасибо. Тани вуымтэ интыез ӧвӧл ни солэн. Молодец. Значит, Татышлиез уг кельта, Удмуртиез уг кельта, Пермский краез уг кельта, ваньзы тодо, но туж трос ансамбль, туж трос быгатэмды, туж трос концертъёс пуктӥськоды, ай, марымын, туж шумпотыса адӟытӥзы Каймашаын, Орловкаын, Каймашаын, мукет, Каймашаын, Каймашаын. Каймашаын туж мактазы, туж бадӟым тау, азьланьтӥз но сыӵе быгатонлыкты туж трос мед луоз. Мар асьсэос передовой. Фольклорный ансамбль «Шулдыр ӝыт» Урадинского сельского клуба. «Шулдыр ӝыт». Руководителез Мелединова Елизавета Каримовна. Асьмелэн фамилия инде, оло кызьы. Лушьянов, Лушьянов. Тара, кытчы ветлӥм асьмеос? Нефтекамск. Гожане ветлӥм. А, Гожане. Гожане ветлӥм на. Тодӥзы, что татын бадӟым мероприятие луоз. Йырыз-сярысь ми, пе, лыктом-а? Конечно, шуиськом, кызьы инде. Ачиз желать карись лыктӥсь коллективез. Мар шуод? Лыктӥсь, капчи, шуи. Сэре вераськи на Лидиясын. Мед лыктозы, сётом одӥг стакан чай, шуиз. Ми, пе, асьмеос дасяса лыктом. Татчы. «Инвожо» ансамбль. Руководитель Шакирова Ольга Леонидовна. «Инвожо». Ваня, Ваня, Ваня. Тани Бани Башнын тоже клубез ӧвӧл солэн. Ӧвӧл солэн клубез. Сабантуйзэ но ортчыта, мукет мероприятиез вань, удмурт традиционный мероприятиез ӵош карыса, люкаська, быгата, тырша, туж бадӟым тау. Тани костюмъёссы но соослэн кӧня пӧртэм. Со чебересь, асьсэос но чебересь, выступлениоссы но, туж бадӟым тау тӥледлы удмуртлыкез озьы утемды понна. Так, ансамбль «Азвесь гур». Руководитель Кусниярова Надежда Григорьевна. Надежда, мой компас, шуисько мон сое. Та Алнаш палась лыктэм, Алнаш палась культураез татчы вайыса, миемыз шулдыртэ, удмурт кыллы дышетэ ещё. Удмурт кыллы но дышетэ со, быгатэ. Но тани таиз благодарность. Озьы гинэ ӧвӧл. Тани пиез ещё солэн СВО-ын участвовать каре, ай гинэ дораз ветлыса бертӥд-а, да? Офицер ведь со, капитан. Туж бадӟым тау тыныд, сыӵе чебер, сыӵе азьветлӥсь пи будэтэмед понна, во-первых. Во-вторых, ансамблед понна. Сыӵе бадӟымесь концертъёс, кыӵе гинэ площадкаын со туэ выступать ӧз кары, туж бадӟым тау ини тыныд. Таре, чабе, чабе. Али ортчиз вал благотворительный концертъёс, со отын но участвовать кариз туж трос, сеткаос но ку улэ, коньдонъёс люкаса, туж трос коньдонъёс таратӥз. Тани Дом дружбы народов, асьмелэн Уфаысь Дом дружбы народов, благодарственное письмоен сое ӟечкыла. Ансамбль, благодарственное письмо. Ансамбль «Азвесь гур», руководитель Надежда Григорьевна Кусниярова, за сохранение национальной культуры и активное участие в благотворительных концертах в поддержку участников СВО. Надежда, Надежда. Так. Так. Тани милям ансамбль, кӧня ансамблез участвовать каре, кӧня ансамблез обслуживать каре дыр ини со. Ахмадуллин Александр Вячеславович, за сохранение народных традиций, активное участие в празднике Быдӟынал. Уг кыльы со кытысь но тоже. Туж бадӟым тау. Ачиз кырӟаса, ачиз шудыса, ваньзэс уже Кальмашаын, ещё кинъёсын, нянядъёсын, ещё кинъёсын. Ваньзэс но обслуживать каре, туж бадӟым тау. Тазалыкед мед луоз, шудо-буро лу, ваньмыз умой мед луоз. Спасибо. Хай, хай. Ужин, ну, так кылем, хар, мынам машина кылем дыр ини. Вань вал со, вань. Так. Тани куинетӥез адями, кудӥз кутскиз, мон шуисько, Вера но Лидия адӟи на, мон шуисько, Земфира Садретдиновна гуртоды дасялоз сценарийзэ, солы гинэ вералэ на, солы гинэ вералом на, ачиз дасялоз, тодэ со, кызьы бе, марзэ. Земфира Садретдиновна шуиз: ярам, лэсьтом, и всё. Данак пӧлэз вераськыса. Служу народу. Во. Туж бадӟым тау. Тани со земляк. Так, ушыныл. Мон извиняюсь, сейчас.